non lom ke viral plu Emily bidasing leng la pen ke nili pen akheng no video viral du aputhak sini nang li tum khana cho hang pon ahok lo la so video bang ke nili tum viral ke ahok alam si viral lo la pen ke nili jung jung ni ning ke hang pen la so chi pa viral ji puge kali nili phan la song bong nang ke to tum ke do jok ajoi ni lo la pen ke Emily sar ta nili phan contact ta do contact na call pen chitong nang pa joi ni nita mani hala so hut bang han ka chathan pitor ti so han ka chathan na joi ni sinon ni la so akisung di phunang lo ni jong si pitor ti so han la so kisung ala hai Emily pen message te text dong chi kolong pu chathan thi poson te ni la so kisung along ke phukhi da ji polong alam me ke ni phan pitor ti so ta nang use lo ni phan physical pustanang dolo ni Emily sar pen contact do bom hut pen ke alang ni han physical lang dolo labang ta ahok lo plus ako guhati nagi pon pusita Emily long ke tami po huta pitor ti so sinagi pon lo plus room hada ke enta pitor ti so si ke en lo ako ni phan physical tan kembe lo lapen ke ni kedam ta ahok lam si kedam lo sar na ke hanga join ni pensi aku la so video enoi puna ke toy ta pitor ti so sina ke toy la pen ke pitor ti so pen nang tum physical ke document tu hotlo ni bang ke chipugit update bang thek thi sita hedi la so pen aprang sini to physical do nang tum relationship tong ke doma mate relationship mane jepi je po truben sini to mi do relationship po ane kalila la pen ke ni la so lam ka chithana join ni pensi alang ni phan nang hum bon na son chi matha lo mane hodai ta continue ta call ta dolo nasido lo pe khobor lo message ahita na pi la pen to ni pini dorde po phe pista hedi jo hangsta joy pi la pen ke non la so video ke en ita ni mekhang mobile kali pitor ti so mobile si ni phanagi pi ajoy ni sini la so mobile pon ni hala so oppo mobile non ya mobile ta do ni phone binong ke sita hala so video ke en bek ke pitor na ke pia phone pen sini ke en pi la pen ke pitor ni phanang toy te poson te ni dam di de chipolo ni phan la hai latum se kheng no kam na ke japon a son lo latum si ni phan man ijot na ke jor lo latum si ni phan Emily non ke jor jor ta eng la pen ke non to thulan la so video ke endam huta ni ahok lo ni ke do din ta chini ne guhati puke ni ke non mane damot ta ni imboji la ano latum si dang ke toy punang koman mar phan si pudam no naman ke la bagay pudam nan ko po Agustin Sarsi pitor han toy tahay pitor la si phan ke toy non la so Agustin ke komat lo Agustin Kramsa ni la an ke alang peta pura face to face ka chip heklong pu ke kompit lang sita ni amuni han ta la an ka chini o pu ka lilang sita ani sige mani bang chithan o thang o join ni sini ka chini la pen ke pitor la so video a join ni pen poisa sta 30 lakhs pusta 1 lo si arjulo kumada tum lo so paisa ban ke pitor ti so pen Agustin Kramsa kumada long pen lo ke ban ke Emily da singleng sar pen si arjulo sita nili phan ke 2 lakh pen nang pi lagi ahokalam sinon chikliar da ako kes sini phana ke thon ni hem si pitor tiso nang bisa se dela so pitor tiso poisa ke thon ke ni neng tum ta do sita ni hem tum phan la hai lam chathan hai he ni ta ni phan ta mo pini rang bidet na ni prang alam ta chima thana ni family han ta chima thana joi ni ma jo han ta la so lam chathan the pini piposi la so news long ke bang nan ko ke ni phan la an ke viral munit tum ni phan mimi heng no na ki pu la pen ke ni phan video ko ansta na pa viral lo plus ni photo sita ko ani post lo la si ni lihin pen ke so ta pen pinren lo pitor ti so pen Agustin Kramsa han non mat alam chipa clear dak de kulote la tum non mat phuta phunang po la pen ke ni kes pusta non pini pinang bong chi pipo la pen ke Emily Sarong ke toy vekta pitor ti so siang toy vek lo afunta pitor ti so siang kilo don lo kitam ni chini ne sita sar pen sini contact pen sini sar si auto driver hanta chingki pen sini kitam adin ke kola khetro athengno kola khetro pune kola kendro no ne la so thengno alang a hem long si
chini niki laan niki chini ni quarter lo si niki matha dap la dakta mate phara hem tong ni pilon ni si niki matha dap ni yat ta chini ni la pen hap pen bang det pen hedi video a mobile pitolong chipilo pitolong su pilo la te pen tani han physical ang klem pitla physical ang klem det si ni tum kedam kerang ta pitor nang polo nang keban lo hotel anta pitor tiso si ke enlo nang gabi bang bom ke abi sita hala su a video enam det pen ahut ajo amat ni han physical do room ke en le kaprek pusita ni han physical klem det apisi alang ami thang room ka chida Agustin Kramsa dak kacirap tu kuat hebang ke pitor tiso ni panang than lora join ni sini la dak Agustin Kramsa kacirap dunduk buning je dak lo alam nang ke laso 30 lakhs ke wan alam pen ni pan 2 lakhs nang palik ke hedi laso hut kaning je pilo Agustin Kramsa ni pan hili nang jong klub pensi ni pan laso video nang chibor i sita laso video ka abilo ni nang mehang pabang plastic karbi ko a video sini send cho Agustin Kramsa pan ke la son sini panang pupe oh kalang ma puni ke adat ta ni pupe object so adat dam de sita non ke ni pudam na ko proje ni phala anna pavaida lo ni phana ke pavaida lo son thot la an so se alang tum posto lagi la an so se inside lagi pusi ni agos tim tam sa pen pitor ti so phan ma ke condemn mane pimret lo pinike jong si la solam no namat pangsam se pinyang bong pinang bong pangsam se lote Agustin kam sapen pitor tisolang ke nilang duulan nila aso se si viral ji la pen ke ni phan ko pingmanai pasung ate la tum no lamat la tum AI pen dong abunai thulune matela an ma chini ne sita ni phan ke mathari Mirdalin nang video ke pitor tisopen Agustin kam sa kachikrom ke leader sita la tum arlo pen nili phan sta nang chu jordet lo la pen ke pinang anar so tum hasta la son ni phan son thot ki phu son si hala tum han ta chu jor pu kon ni ki pudan ji pu ke la si Agustin Kram sa ta ki mi ubang kali puta chini lo pitor tiso puta ni ke ki mi ubang kali pu chini dak lo alam ban ki pipo se chini dak lo pothe ke ni phan physical ang expensi ni phan emile bida singling lo ma ke toy la pen ke video pusta engut pu antara tum senge to ya join si non ni ki en la so video la pen ke non ni ki sunga porhut pitor tiso la pen Agustin Kram sa tum nang karjap dunang ya dim si non la tum si ulta alam pathik thurong news kipi la pen ke poster ki pa bon la so si na klem thurong ni phan ke ni inu dukwa sar ke plang jin ta hai sita ni inut man ijot duk bok sita ni ta ni man ijot do ni ta inut aru sopi ni family do ni background do ni hem du bok ta hai ni family tum plang ota hai la tum han man ijot ni si jor era teng sita la so man ijot ki jor din ke Agustin Kram sa pen pitor tiso si ni phan man na ki jor ni family phan la pen ke ni phan sta na chu jor lo man ta nang jor pilo la tum si so la pen Agustin Kram sa nang tum akimi chikrong la bino nang tum akhat akimeji krong lata nang ninga lo ke hingno tatulo la pen ke non so lo tum ha ni phana son thot man na ki jor la pen ni phana son thot ta ke chu jor kapre khan ki chu jor ji pu bangta ka chu jor tan sita la hai bang ton no jok si in ton tik ro te so tak pe nang li tum phan non ama fire pipensi nang li tum phan arrest sita nang pipo bo la pen arrest bek nang ji ako rata tum sita Agustin Kram sa pen pitor tiso phanga ke mip ke hok rino nili mithang ke phuan da choklo kapre tum phone ni lo pusi nili hin pen ba ke je thang kon lo aru so phan akai pa thera la pen ke man pen ke jor pusitami la hai na twista inton ever Agustin Kram sa pen pitor tiso non mat josi nin ke viral dat a video nang tum chidile le la pen ke rat tum hasta pachidile le la pen nang tum lamklar chipi pe plote nili hin pen ke so that pen sita kes pusta chedan nan ko joksi non ama la hai video a photos non ma pachidile le pro tangte rat lo sita nili nang tum a videos pusita nang tum a character pusta nili panan ko klipo panan ko po alam ke nili phan ke nang tum sem toy be nang tum sinili men pen poisa chobe la pen ke so alu tum phan man ke jor ni phan ke jor la son taxi kapre khanda jor no la pen ke
nona matu arat no chini pa nga link usta lahai video pe na join ni phana pasung detta hai la pen ke non ni agostin ram sa pen pitor han la so estimate chipi de apo la so alam boy kachipi join ni phana pasung ni han sta bor ita hai la pen ke ni han ni prans na amut detta hai ni family han sta pasung detta hai la si jongsi ni family kisung ni pran le dam juri pusita ni phana pasung prote agostin ram sa pen pitor tiso se atai chi en vek dangi lake pitor tiso la pen agostin ram sa no namat lahai a video pachidilet le lote lake ni rat ahong jai nong staba na kokpo la pen ke pitor tiso pen agostin ram sa ke lamklar chipi vek nan ko chipi pe prote nang litum aphan kupi pilone alam pusta ni long do o ko ano ni na tum me hengno kam pusta na tum do o la pen ni phan sta na klem vek alam potke na tum han apakang vek ji ake hai emele bidasing le aphan sta ni lihin pen tuning rilo non iprang ki misenji phan non ke dam tang lo pusini lihin pen ke hok lo non iprang ke rang ji mate non student punon misen party hoi tum sita nang ilong bang du uta hai la pen ke la tum phan sita la son mek lang no pen lang lira nang inut emele man peng chipi pen du vet thak vet chimki vet le du ino ni nang itu phana chehang ike ni phan ma du ta ve na ke ther na ke hap uta ve ni phan poisa pe na ke nam pusta ve tangka mahana ke pensi ni phanang nam desila son panji puta ve ajatta ve nili ningaro ni phanon kusun ma kisung la so kisung pen ni kusun si jok nang ni ma la pen ke ni phana pasung ve aphan kusun pe sila to han pasung ni ma la si ni hin pen ke la hai a problem ki do o join ni si ni nang li tu phanang chhang nang kok lo nang chethan nang kok lo rat ang lo sita